A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zorqv yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm dorngx oc. Jangx taux meih mbuo yietc zungv aengx nzuonx daaih buangh doic gapv zunv yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh doix jienv naaiv norm ziangh hoc, doix jienv leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih ndau wuov gapv zunv buangh doic oc yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic, maiv gunv yiem go yiem fatv, maaih hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac liuz yaac oix hoqc hiuv Ging-Sou camv jienv faaux, oix hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv liuz guangc jienv ziangh hoc oix muangx mbuo dienx taaih nyei waac liuz, laengz zingh meih mbuo yietc zungv fih hnangv nyei guangc jienv ziangh hoc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo weic Tin-Hungh nyei gong fai weic fu-sux Tin-Hungh fai sienx Tin-Hungh nyei jauv haih hlo faaux yiem mbuo ganh sienx fim nyei jauv orqc, bun Ziouv Tin-Hungh tengx meih mbuo yietc zungv, maiv gunv yiem Janx-Taiv, Janx-Zei Guoqv fai Janx-Laauv fai yiem Meiv Guoqv, mbuo mienh muoz maiv gunv yiem haaix norm deic-bung. Yaac laengz zingh Tin-Hungh naaiv caamx mbuo hiuv gorngv ih jaax hnoi se maaih ziex nyungc za'eix dongh bun mbuo hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Liuz maaih ziex nyungc za'eix dongh bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Mbuo cingx daaih oix zuqc longc ziangh hoc camv zoqc mbu'ziex yiem mbuo doqc Ging-Sou fai hoqc Ging-Sou fai yiem mbuo muangx Ging-Sou nyei waac orqc. Naaiv se benx za'gengh zien haic nyei orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo za'gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix, mbuo mouz laanh mienh ni yiem longx nyei fai? Mbuo nyei jiu-baang, mbuo yiem nyei dorngx, jiu-baang doic, mienh muoz-doic, faaux njiec hmuangv doic yietc zungv yiem longx nyei fai? Tov Tin-Hungh caux dongh yiem yaac ziux goux jienv mbuo orqc. Naaiv caamx nyei lungh ndiev se maiv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, yiem naaiv baamh gen za'gengh maiv wuonv yaac mbungh mbienv. Maaih ziex nyungc dongh mbuo hnamv maiv zaaic fai mv hnamv jiex ziouc haih maaih cuotv, fai mv gunv hnamv jienv mbuo baamh mienh yaac maiv za'eix haih tengx haih zoux duqv. Cingx daaih cuotv liuz fungx ganh nyei lingh wuonh bun Ziouv Tin-Hungh ziux goux dorh jienv orqc. Maiv gunv buangh zuqc haaix nyungc cuotv yiem baamh gen mbuo zuqc buangh nyei kouv naanc fai buangh nyei ging-borqc fai buangh nyei zeqc naanc baengc nyei jauv fai ni orqc, naaiv deix yietc zungv se gorngv mbuo nyei maengc, mbuo lingh wuonh, mbuo hnyouv fungx bun Tin-Hungh, sienx dingc yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac nor, mv deix za'eix fai mv deix jauv mbuo buangh mbuo maaih hnyouv qaqv aengx haih jiex duqv mingh, mbuo yaac maaih lamh hnamv ninh bun mbuo haih borngz duqv hingh orqc. Ih hnoi mbuo oix borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei orqc. Yiem naaiv leiz-baaix hmz mbuo ih zanc borqv jienv Gong-Zoh Sou jiez gorn hoqc. Zien-zien naaiv buonv Gong-Zoh Sou se benx hnangv jangx Singx Lingh longc gong-zoh mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc. Se gorngv aengx gorngv yietc nyungc nor benx Singx Lingh nyei sou fai Singx Lingh zoux gong orqc, yiem gong-zoh nyei ziangh hoc se hnangv haaix. Weic naaiv cingx daaih cuotv mbuo heuc gong-zoh bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor longc gong-zoh zoux Ziouv nyei gong. Jiex daaih mbuo duqv mangc camv nzunc nyei liuz, mbuo doqc jienv daaih taux ih zanc mbuo bieqc taux Gong-Zoh ndau wuov 20 zaang. Jiex daaih wuov norm leiz-baaix fai jiex daaih mbuo duqv mangc taux 17 wuov yiemc mingh taux 24. Mv baac ih hnoi oix bun mbuo mangc yiem 25 jiez gorn mingh taux 38 orqc. Yiem 25 mingh taux 38 se benx dongh longc jienv haic nyei dorngx, dongh lengc jeiv gorngv taux jiu-baang nyei mienh gox nyei gong-bou, fai jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc hnangv haaix, fai jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc hnamv taux haaix norm dorngx, oix zuqc hnangv haaix nor haih benx jiu-baang nyei mienh gox dongh tengx dengv jienv jiu-baang fai ceix jiu-baang. Weic naaiv yiem Gong-Zoh 20 zaang 25 jiez gorn mingh naaic cingx daaih benx dongh Baulo, fai mbuo heuc Baulo fai Baulo yaac duqv orqc, dongh heuc E^fe^so Zingh jiu-baang nyei mienh gox daaih buangh ninh nqa'haav laai wuov nzunc. dongh ninh maaih waac oix kuinx fai ni oix mbuox ndau wuov mienh gox yiem naaic E^fe^so duqv hnamv taux. Yie hnamv daaih mv daan weic naaic E^fe^so Zingh nyei jiu-baang nyei mienh gox hnangv. Mv baac naaiv benx hnangv jangx nyungc zeiv dongh zoux jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc zuotc fai hnamv taux nyei dorngx. Taux ih jaax hnoi nyei jiu-baang nyei mienh gox cingx daaih oix zuqc hnangv haaix nor zuotc naaiv, ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac tengx jiu-baang. Weic zuqc mbuo hiuv gorngv jiu-baang nyei mienh gox se longc jienv nyei oc. Mv zeiz dauh dauh haih benx jiu-baang nyei mienh gox. Siang-sienx nyei mienh fai maiv yiem sienx fim nyei mienh, se gorngv benx jienv jiu-baang nyei mienh gox nor hnangv haaix nor, wuov norm jiu-baang za'gengh kouv aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh hiuv jangx sienx daaih, fai weic zuqc ninh maiv yiem Singx Lingh, fai maiv maaih Singx Lingh dorh ninh nor, dorh jiu-baang kouv nyei. Jiu-baang yaac buangh zuqc kouv aqv. Jiu-baang mienh yaac buangh zuqc kouv weic zuqc maiv yiem Singx Lingh, fai mv benx domh mienh. Weic naaiv mv benx Singx Lingh nyei domh mienh cingx daaih ei ganh nyei za'eix fai ei aapv eix, ei baamh gen nyei jauv dorh jiu-baang nor, hnangv haaix nor se jiu-baang kouv aqv. Weic zuqc jiu-baang se mv zeiz zoux gong nyei dorngx, fai mbuo yaac mv zeiz heuc Janx-Taiv waac heuc บริษัท fai company, dongh ninh mbuo maaih gong zoux nyei jauv, dongh ninh mbuo mbenc nyei zoux naaic se ganh nyungc deix. Mv baac gorngv taux jiu-baang se benx lingh wuonh nyei gong. Weic naaiv jiu-baang nyei gong se benx lingh wuonh nyei gong cingx daaih zoux jiu-baang nyei mienh gox cingx daaih oix zuqc maaih lingh wuonh, oix zuqc hnangv nor yiem lingh wuonh wuov bung cingx daaih haih dorh jiu-baang. Hnangv naaic ih hnoi mbuo caux jienv lomh nzoih mangc oc. Yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang, yiem 25 mingh taux 38 oc. Se gorngv haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv doqc oc, manc-manc mangc jienv mingh. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv maaih Ging-Sou mbienc nor, fai zoux jienv gong mv gaengh duqv kungx, za'gengh zueiz jienv muangx nor, yaac mv benx haaix nyungc oc. Mienh muoz-doic gunv longc hnyouv muangx oc, mbuo oix doqc liuz manc-manc muangx jienv mingh. Ging-Sou gorngv, Yie mingh mingh daaih daaih yiem meih mbuo naaiv zunh Tin-Hungh nyei zoux Ziouv gunv mienh nyei kuv fienx bun meih mbuo muangx. Ih zanc yie hiuv duqv nqa'haav hingv meih mbuo maiv duqv buatc yie nyei hmien aqv. Weic naaiv yie longx-longx nyei gorngv, se gorngv meih mbuo haaix dauh zuqc mietc, zuiz maiv ndortv zuqc yie, weic zuqc yie zorqv Tin-Hungh nyei za'eix yietc zungv zunh mbuox meih mbuo nzengc mi'aqv. Maiv liouh yietc nyungc. Weic meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz aqv. Nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Yiem meih mbuo gu'nyuoz zungv oix maaih mienh zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz, nduov sienx Yesu nyei mienh mingh gan. Oix zuqc ging hnyouv jangx jienv. Buo hnyangx gu'nyuoz yie ziangh hnoi ziangh muonz maaih wuom-mueic liouc jienv kuinx meih mbuo dauh dauh. Ih zanc yie zorqv meih mbuo jiu bun Tin-Hungh caux ninh ceix en nyei doz. Naaiv doz haih ceix meih mbuo jiez daaih, yaac bun meih mbuo caux ninh nyei cing-nzengc mienh duqv nzipc meih mbuo nyei buonc. Yie yaac maiv mauv jiex haaix dauh nyei jiem nyaanh fai lui-houx. Meih mbuo ganh hiuv duqv yie longc yie ganh nyei buoz lorz duqv. Yie aengx caux yie yiem nyei mienh qiemx longc nyei ga'naaiv. Yie zoux nyungc-nyungc se zoux nyungc zeiv bun meih mbuo hiuv duqv. Oix zuqc hnangv haaix nor zoux gong kouv weic tengx mau nyei mienh, jangx jienv Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh gorngv, Bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Baulo gorngv setv naaiv deix waac, ninh caux wuov deix zuangx mienh gueic njiec ndau daux gaux. Zuangx mienh nyiemv nzengc, qam jienv Baulo nyei jaang zom. Ninh mbuo gauh nzauh jiex se weic ninh gorngv nqa'haav hingv maiv duqv aengx buatc ninh nyei hmien wuov joux waac. Ninh mbuo ziouc lomh nzoih fungx Baulo mingh bieqc nzangv aqv. Bun mbuo lomh nzoih aengx daux gaux yietc nzunc orqc. Tov Tin-Hungh tengx bun mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo baamh gen lungh ndiev mienh maiv haih mengh baeqc Ging-Sou nyei waac. Se gorngv Singx Lingh, dongh Yesu paaiv daaih oix tengx yie mbuo porv mengh nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv. Yaac weic naaiv yie cingx daaih jouh daux gaux tov kaux bangc meih oc, bun meih nyei Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv, tengx taan porv mengh njaaux yie mbuo haih bieqc hnyouv gorngv Ziouv nyei za'eix, dongh fiev njiec naaiv yiemc Ging-Sou se hnangv haaix nor, weic bun yie mbuo haih zipv daaih yiem jienv hnyouv yaac zoux cuotv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Ziouv aac, tov meih longc naaiv donv yie mbuo nyei hnyouv, Lengc jeiv nyei ih hnoi gorngv taux jiu-baang nyei mienh gox nyei gong-bou. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh bun yie mbuo haih zoux Ziouv nyei gong, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac ceix jiu-baang oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh maaih eix leiz longx haic. Baulo benx yietc dauh dongh benx nyungc zeiv bun mbuo zuotc taux hnangv haaix nor fu-sux Tin-Hungh. Liuz ih hnoi nyei hoc-dauh hnangv yie gorngv jiex daaih gorngv, oix gorngv lengc jeiv gorngv taux jiu-baang nyei mienh gox nyei gong-bou, fai zoux jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc hnangv haaix nor. Laengz zingh Tin-Hungh, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, naaiv se Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc jiu-baang nyei mienh gox se Tin-Hungh longc jiu-baang mienh ginv mbuo faaux daaih weic zoux Tin-Hungh nyei gong, weic tengx jiu-baang, ceix jiu-baang, dorh jiu-baang, goux jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor cingx daaih haih goux duqv jiu-baang, fai haih dorh jiu-baang, haih ceix duqv jiu-baang hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv? Weic naaiv cingx daaih Baulo hiuv duqv gorngv longc jienv haic nyei dorngx dongh ninh oix gorngv ndaangc ninh leih nqoi E^fe^so Zingh jiu-baang nyei mienh gox. Ninh cingx daaih heuc ninh mbuo daaih gapv zunv caux jienv caangh laangh jiu tong gorngv waac liuz njaaux Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi yie cingx daaih oix bun mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc mangc, ei jienv Ging-Sou nuqv jienv mingh mangc jienv mingh. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou fai yiem naaiv Gong-Zoh 20 zaang naaiv, mbuo buatc i buo norm dorngx longc jienv dongh Ging-Sou duqv gorngv taux, oix bun mbuo lomh nzoih mangc. Da'yietv, se gorngv mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, oix zuqc hnangv haaix nor? Fai jiu-baang nyei mienh gox nyei gong-bou se hnamv taux haaix norm dorngx? Weic naaiv mbuo oix mangc yiem 28 yiemc, Baulo gorngv, Meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc. Oix zuqc goux longx meih mbuo ganh hnamv nyei mienh muoz-doic, yaac goux longx Singx Lingh bun meih mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv dongh longc jienv jiex weic mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong fai gunv jiu-baang nyei mienh, goux jiu-baang nyei mienh fai jiu-baang nyei mienh gox dongh Tin-Hungh ginv mbuo daaih zoux naaiv kang gong. Da'yietv oix zuqc hnamv, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong se goux longx jiu-baang. Hnangv haaix nor haih goux longx jiu-baang? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv ndaangc mbuo goux longx jiu-baang, oix zuqc goux ganh ndaangc, goux ganh nyei maengc, goux ganh nyei sienx fim. Weic naaiv haaix dauh dongh Tin-Hungh ginv mbuo goux jiu-baang nyei mienh fai jiu-baang nyei mienh gox yiem jiu-baang, mbuo oix zuqc funx, oix zuqc hnamv, oix zuqc goux longx mbungh jienv ganh nyei maengc, oix zuqc zaah ganh nyei maengc, oix zuqc hiuv duqv gorngv ganh za'gengh yiem sienx fim nyei jauv, fai ganh za'gengh hnamv Tin-Hungh oix maaih buonc ceix jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih haih tengx haih ceix ganh dauh. Weic zuqc jiu-baang nyei gong maiv zeiz hnangv baamh gen nyei gong. Jiu-baang nyei gong se lengc jeiv hnamv taux lingh wuonh nyei gong. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv maaih lingh wuonh fai maiv duqv sienx Yesu, haih goux jiu-baang duqv nyei fai? Fai siang-sienx nyei mienh maiv gunv maaih banh zeic cong-mengh longx, mv baac se gorngv ninh kouv jangx sienx daaih, se gorngv goux jiu-baang hnamv daaih aqc deix nyei, zeiz nyei fai? Weic naaiv Ging-Sou gorngv oix zuqc goux longx ganh nyei maengc yaac jiu-baang. Jiu-baang se haaix nyungc? Jiu-baang se haaix dauh? Jiu-baang se mv zeiz biauv dongh mbuo hiuv zeiz nyei saah? Jiu-baang se gorngv taux mienh. Weic naaiv sienx Yesu nyei mienh se jiu-baang. Ging-Sou yaac nuqv jienv porv mengh taux jiu-baang nyei eix leiz. Mbuo oix zuqc goux longx jiu-baang se haaix nor? Ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, haaix dauh dongh zoix yungz daaih, haaix dauh dongh zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv, longc Yesu nyei nziaamv maaiz zuoqc yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih, wuov dauh fai wuov deix mienh se jiu-baang. Weic naaiv, naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang, mv zeiz haaix dauh nyei jiu-baang. Mv baac naaiv se Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh bun njiec mbuo nyei ziangh maengc fai bun njiec mbuo zoux mienh gox mienh yiem nyei dorngx wuov gunv yaac goux fai dorh wuov norm jiu-baang. E^fe^so Zingh jiu-baang mv zeiz Baulo nyei jiu-baang. E^fe^so Zingh nyei jiu-baang yaac mv zeiz naaic deix mienh gox nyei jiu-baang. Mv baac benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh yiem E^fe^so Zingh wuov norm mungv. Liuz Tin-Hungh longc naaiv deix mienh gox oix zuqc goux longx naaiv norm jiu-baang, weic zuqc naaiv norm jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Naaiv norm jiu-baang se dongh Singx Lingh bun goux nyei mienh. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc goux longx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc goux longx. Ninh mbuo haih goux duqv jiu-baang longx se ninh mbuo oix zuqc goux ninh mbuo nyei maengc, oix zuqc maaih maengc, oix zuqc goux longx ganh nyei maengc fih hnangv nyei. Weic naaiv gorngv taux goux longx jiu-baang, maaih i bung ndau dongh mbuo oix zuqc hnamv taux se ganh nyei maengc. Da'nyeic se ganh dauh nyei maengc, zeiz nyei fai? Se gorngv ih hnoi mbuo goux jiu-baang nyei mienh, ih hnoi mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, mbuo oix zuqc goux longx mbuo ganh nyei sienx fim. Da'nyeic daaih mbuo oix zuqc hnamv taux ganh dauh nyei sienx fim, ganh dauh nyei ziangh maengc, dongh mbuo oix zuqc liuc leiz yaac tengx ninh mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc hnangv Ging-Sou gorngv, da'yietv nyungc gong longc jienv se goux longx jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx mbuo. Weic haaix diuc mbuo zuqc goux longx jiu-baang? Goux jiu-baang maiv hnangv gunv jiu-baang. Maaih ziex dorh mienh oix gunv jiu-baang, weic zuqc goux caux gunv se maiv fih hnangv. Se gorngv mbuo goux jiu-baang nor, hnangv Ging-Sou gorngv, yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Goux naaiv joux waac mbuo buatc taux maaih hnamv maaih noic, longc hnyouv longc hnamv nyei jauv zoux. Yesu ganh gorngv yiem Yo^han Sou da'10 zaang, Yesu beiv Yesu se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Mv baac doix ngaanc Saadaan fai mienv, ninh bieqc daaih se weic oix gunv jiu-baang, oix hoic jiu-baang. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv Tin-Hungh bun mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, maiv gunv mbuo yiem njiec haaix norm jiu-baang, mbuo duqv mbuox fai maaih leiz benx jiu-baang nyei mienh gox, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo mv zeiz longc hatc maaz, mv zeiz weic oix gunv jiu-baang. Weic naaiv se benx da'nyeic norm dorngx dongh mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox oix zuqc bieqc hnyouv fai goux jiu-baang nyei mienh oix zuqc bieqc hnyouv. Da'yietv, goux longx jiu-baang. Da'nyeic, maiv zeiz gunv jiu-baang nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox fai goux jiu-baang nyei mienh, mbuo benx fin-saeng zoux ศิษยาภิบาล fai mbuo heuc gorngv jiu-baang nyei zunh doz mienh, mbuo oix zuqc goux longx jiu-baang, oix zuqc maaih hnyouv maaih hnamv goux, maiv zeiz longc hatc maaz, maiv zeiz longc cong-mengh banh zeic fai qaqv gunv. Se gorngv gorngv taux gunv nor, se mbuo hnamv taux qaqv nyei jauv, gorngv taux hatc maaz nyei jauv. Weic naaiv mbuo ziex dorh mienh yiem naaiv baamh gen, se gorngv mbuo gorngv taux baamh gen nyei gong ganh nyungc gong nor, mienh nzengc camv oix gunv weic zuqc oix longc hatc maaz. Maiv gunv gorngv taux hungh jaa gong fai ni haaix nyungc gong, se gorngv maaih hatc maaz haih gunv duqv njiec, haih zoux duqv mingh zeiz nyei saah? Mv baac jiu-baang nyei gong maiv zeiz hnangv naaic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, nzauh haic se gorngv haaix dauh maaih hnyouv hnamv gorngv oix gunv jiu-baang, dorh baamh gen nyei za'eix bieqc daaih longc dorh jiu-baang fai gunv jiu-baang nor, hnangv haaix nor wuov norm jiu-baang za'gengh nzauh. Sienx Yesu nyei mienh yiem wuov yietc za'gengh korv-lienh haic, nzauh haic. Weic haaix diuc? Weic zuqc maiv haih dorh jiu-baang gan Singx Lingh wuov bung jauv mingh. Maaih ziex dorh mienh zoux ziv sic fai zoux jiu-baang nyei mienh gox, maiv yiem lingh wuonh wuov bung caangh laangh gong nyei ziangh hoc, maiv haih caangh laangh ndortv ndoqv, kungx hnamv taux baamh gen nyei jauv fai hnamv taux baamh gen sin zaangc nyei jauv gauh camv taux lingh wuonh wuov bung jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo caangh laangh Ziouv nyei gong, caangh laangh jiu-baang nyei gong, mv baac maiv duqv hnamv taux lingh wuonh nyei gong, kungx hnamv taux baamh gen nyei gong fai kungx hnamv taux mengh dauh mengh hoc nyei jauv nor, o, wuov norm jiu-baang fai wuov deix ziv sic mienh, jiu-baang nyei mienh gox za'gengh leih duqv Ging-Sou Gong-Zoh 20 zaang naaiv go haic, dongh Baulo kuinx E^fe^so Zingh jiu-baang nyei mienh gox. Tin-Hungh heuc ninh mbuo goux longx E^fe^so jiu-baang, longc hnyouv hnamv haic ninh mbuo, maiv zeiz longc hatc maaz gunv fai maiv zeiz oix gunv jienv maiv kangv bungx nqoi, maiv hnyouv hnamv. Ging-Sou yiem 29 taux 30 benx yietc norm fangx doix ngaanc taux 28 wuov yiemc gorngv taux goux. Goux longx jiu-baang benx norm fangx hnangv taux Ziouv Yesu goux ba'gi yungh fai Ziouv Yesu goux mienh hnangv yungz yungh nyei. Naaiv benx yietc norm fangx dongh mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox fai goux jiu-baang nyei oix zuqc hnangv naaiv goux. Liuz aengx maaih norm fangx dongh beiv yiem 29 taux 30, benx yietc norm fangx dongh oix gunv jiu-baang, oix hoic jiu-baang, oix hatc jiu-baang se hnangv haaix nor? Hnangv hieh juv. Yiem 29 yiemc gorngv, Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav oix maaih ciouv haic nyei hieh juv bieqc meih mbuo naaiv gu'nyuoz. Naaiv deix hieh juv ninh maiv zeiz yiem jiu-baang, yiem ga'nyiec nyei jiu-baang, ganh norm dorngx nyei fin-saeng fai ganh norm dorngx njaaux nyei daaih bieqc taux jiu-baang. Ninh mbuo maiv hnamv naaiv deix yungh weic haaix diuc? Ninh mbuo maiv zeiz yiem naaiv duqv ceix daaih. Ninh mbuo daaih se weic oix gunv, oix hoic, oix longc, oix duqv zipv jiu-baang tengx nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ging-Sou cingx daaih gorngv naaiv nyungc mienh, naaiv nyungc jiu-baang nyei mienh gox se gorngv maaih hnyouv hnangv naaic se hnangv ciouv haic. Ciouv naaic maaih hnyouv leiz. Beiv taux Yo^han da'10 zaang da'10 yiemc, Yesu se doix ngaanc norm fangx zeiv. Liuz 29 setv mueiz ninh gorngv maiv nyaangc yungh hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv nyaangc yungh maaih haaix nyungc eix leiz. Oix gunv oix hatc, maiv maaih hnyouv hnamv korv-lienh yungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se hieh juv. Naaiv se maiv zeiz dongh goux jiu-baang nyei mienh gox fai jiu-baang nyei mienh gox nyei gong-bou. Se gorngv ih hnoi mbuo maiv nyaangc yungh, mbuo longc hatc maaz, maiv biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv, hnangv naaic mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox fai mbuo gunv jiu-baang, goux jiu-baang, maiv haih ceix duqv mienh nyei lingh wuonh. Mbuo maiv haih longc hatc maaz, longc qaqv, banh zeic, cong-mengh gunv jiu-baang duqv, weic zuqc jiu-baang dongh Tin-Hungh longc ninh nyei nziaamv maaiz daaih. Mbuo oix zuqc longc hnyouv hnangv Yesu nor goux jiu-baang. Gunv caux goux se maiv fih hnangv. Mbuo maiv haih gunv jiu-baang weic zuqc Tin-Hungh ganh gunv, Tin-Hungh ganh dorh. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo goux yaac mangc ceix jiu-baang. Benx norm fangx nzueic haic hnamv taux goux ba'gi yungh maaih hnyouv hnamv korv-lienh. Se gorngv gunv jiu-baang nor, oix zorqv zien leiz tiuv benx jaav leiz. Mbuo buatc hnangv naaiv, Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv yiem meih mbuo gu'nyuoz, naaiv se yiem jiu-baang cuotv daaih. Maaih dauh baav se gorngv oix zoux jiu-baang nyei mienh gox, se gorngv maaih hnyouv oix gunv jiu-baang, oix longc hatc maaz, jiez gorn zorqv zien leiz tiuv. Baulo sai-diex hiuv gorngv, se gorngv ninh leih E^fe^so Zingh jiu maaih dauh baav ceng-hlo zoux maux yiem jiu-baang, oix zoux hlo, oix gunv jiu-baang, se gorngv Baulo maiv yiem, oix tiuv dongh Baulo njaaux nyei jauv, oix goiv zien leiz dongh ninh mbuo hoqc hiuv daaih benx jaav nyei leiz weic ninh mbuo ganh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, cingx daaih ih jaax hnoi haaix norm jiu-baang maiv maaih hnyouv za'gengh hnamv goux jiu-baang nyei mienh, maiv gunv zoux jienv jiu-baang nyei mienh gox, wuov norm jiu-baang za'gengh kouv haic, weic zuqc lingh wuonh maiv haih hlo faaux. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi se gorngv Tin-Hungh dorh mbuo zoux Ziouv nyei gong yiem jiu-baang, laengz zingh Tin-Hungh, jiu-baang se benx Tin-Hungh nyei jiu-baang. Jiu-baang se dongh Ziouv Yesu longc ninh nyei nziaamv maaiz daaih nyei mienh muoz-doic. Maiv gunv yiem zuqc haaix norm mungv, yiem zuqc haaix norm deic-bung, yiem zuqc haaix norm laangz, benx wuov norm laangz nyei mbuox nyei jiu-baang fai hnangv haaix nor heuc yaac fih hnangv. Naaic se Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh Tin-Hungh bun meih goux, dongh Tin-Hungh dorh meih, fai Tin-Hungh longc jiu-baang mienh muoz ginv meih daaih zoux Ziouv nyei gong, zoux mienh gox nyei gong yiem naaic jiu-baang. Mbuo oix zuqc da'yietv ei jienv Ging-Sou, maiv dungx la'kuqv gorngv mbuo nyei gong se benx lingh wuonh nyei gong, oix zuqc goux longx jiu-baang. Da'nyeic, mbuo maiv zeiz oix gunv jiu-baang. Goux jiu-baang nyei mienh yaac oix zuqc goux jienv ganh nyei maengc. Goux longx jiu-baang se oix zuqc goux jienv ganh nyei maengc, haih goux duqv ganh dauh nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei maengc ih hnoi nitv fatv Tin-Hungh, mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, mbuo haih dorh jiu-baang nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh fai mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei waac, mbuo goux jiu-baang fai dorh jiu-baang, mbuo maiv haih dorh duqv ninh mbuo nitv fatv Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh dungx leih go Tin-Hungh. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex heuc E^fe^so Zingh nyei mienh gox bieqc daaih gorngv longc jienv haic nyei dorngx orn ninh mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv yie nyei ziangh hoc se maiv nangc gaux ih hnoi. Tin nzunc mbuo aengx borqv jienv taux naaiv, aengx gorngv ga'muonc deix, aengx maaih i ziex norm dorngx longc jienv. Ih hnoi yie oix setv njiec naaiv weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc orqc. Liuz nor mv baac yie oix nzutv zunv liuz diex norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih mangc da'diex norm dorngx gorngv taux jiu-baang nyei mienh gox, aengx maaih i ziex norm dorngx dongh wuov ziangh hoc maiv gaux, maiv haih gorngv duqv nzengc nor, mbuo setv njiec mbuo naaiv. Mv baac yie oix nzutv zunv dangh norm dorngx liuz diex norm leiz-baaix mbuo aengx gorngv deix orqc. Ih hnoi tov Tin-Hungh tengx mbuo orqc, maiv gunv mbuo nyei jiu-baang dongh Tin-Hungh bun mbuo liuc leiz fai mbuo maaih buonc yiem jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Taiv, yiem Meiv Guoqv fai yiem Janx-Laauv, Janx-Kaeqv orqc deic-bung. Se gorngv ih hnoi mbuo benx jiu-baang nyei mienh gox, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou. Da'yietv, haih benx jiu-baang nyei mienh gox dongh haih ceix duqv jiu-baang, haih goux duqv jiu-baang, se goux longx jiu-baang nyei mienh. Naaiv mbuo nyei gong-bou, ganh nyei maengc caux ganh dauh nyei maengc, dongh Singx Lingh bun mbuo goux nyei mienh. Da'nyeic, oix zuqc maiv zeiz gunv jiu-baang, maiv zeiz longc banh zeic cong-mengh oix gunv, longc hatc maaz oix gunv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv mbuo maaih nyei eix leiz hnangv naaic, fai haaix dauh dongh oix gunv jiu-baang, se hnangv Ging-Sou gorngv, hnyouv ciouv haic hnangv hieh juv nor, maiv haih biux mengh hnamv, yaac maiv nyaangc yungh liuz, haih zorqv zien leiz tiuv benx jaav nyei. Weic zuqc se gorngv mbuo gunv maiv njiec, mbuo lorz ziex nyungc za'eix oix hnangv haaix nor tiuv daaih. Weic naaiv cingx daaih tov Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv jiu-baang se Tin-Hungh nyei jiu-baang. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo goux, bun mbuo maaih hnyouv hnangv Yesu nor hnamv jiu-baang yaac goux jiu-baang. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Ih hnoi nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac tov Tin-Hungh tengx ceix fuqv bun mbuo goux nyei jiu-baang fai mbuo dorh nyei mienh muoz haih jorm hnyouv faaux. Dieh norm leiz-baaix mbuo aengx borqv diqv dien naaiv norm dorngx aengx gorngv taux naaiv benx da'nyeic nzunc borqv jienv. Hnangv nor ih hnoi tov Ziouv ceix fuqv bun lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo jiez gorn mangc naaiv yiemc Ging-Sou, ceix fuqv yie mbuo mienh muoz-doic, jiu-baang nyei mienh gox nyei gong-bou, dongh maiv gunv ninh mbuo yiem zuqc haaix norm jiu-baang, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux jiu-baang nyei mienh gox, fai zoux fin-saeng, fai zoux haaix nyungc gong yaac duqv yiem jiu-baang. Ziouv aac, ceix fuqv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo goux longx Tin-Hungh nyei jiu-baang, goux longx ganh nyei maengc, goux longx ganh dauh nyei maengc, dongh Yesu longc Yesu nyei nziaamv maaiz daaih. Naaiv se jiu-baang. Liuz ninh mbuo longc hnyouv hnamv korv-lienh jiu-baang, korv-lienh mienh, yaac za'gengh ei jienv Yesu nyei hnyouv dorh goux jiu-baang. Laengz zingh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Se gorngv mbuo oix maaih hnyouv jiu tong nor, gunv jiu tong bieqc daaih taux mbuo Iu-Mienh dienx taaih duqv nyei oc. Ih hnoi ziangh hoc nzengc mba'naaiv, baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Mbuo Iu-Mienh ih zanc yiem nzaac, maiv gunv naaiv ndau haaix norm deic-bung yaac maiv nzoih. Maaih deix mienh muoz maiv hiuv Tin-Hungh, maaih deix se hiuv duqv nyei, corc maiv oix goiv hnyouv daaih sienx. Mbuo Iu-Mienh maiv gunv yiem haaix, haiz liuz kuv fienx, oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ih zanc yie baaux jienv naaiv diuc nzung, gorngv taux Tin-Hungh nyei en, ninh haih njoux yietc liuz nyei maengc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh zien nyei, yiem buo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh duqv njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maiv maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung mbuo, gorngv taux Tin-Hungh njoux en, haiz liuz nor longc nzoih sienx oc. Ziouv duqv laengz jiex nyei ngaengc waac, za'gengh zien nyei, yiem buo yiemc Yo^han Ging-Sou. Meih gunv sienx maah! Yie maiv zeiz gorngv baeqc nduov meih. Taux hnoi za'gengh duqv njoux yietc liuz maiv maaih zeqc naanc. Mbuo Iu-Mienh gengh maiv maaih camv, maiv gunv yiem haaix, mbuo oix zuqc hnamv mbuo Iu-Mienh. Yie hnamv Iu-Mienh cingx baaux nzung. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.